Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur votre chaîne. Nous sommes très contents et flattés de joie de vous savoir très nombreux à ce moment en train de nous suivre partout à travers le monde. Si vous êtes aux États-Unis d'Amérique, retrouvez-vous dans cette émission. Si vous êtes en Afrique, retrouvez-vous également dans cette émission. En Europe, en Asie, un peu partout. Nous sommes de cœur avec vous tous. Je suis Dibo Diossi. Je suis au Kasaï oriental, précisément dans la ville de Mbujimayi. Le cadre qui nous a choisi, c'est l'hôtel Equinox de l'honorable député national Ngandou Malika. Voilà, c'est comme ça qu'on l'appelle ici. Il est Malik Ngandou, deux fois député provincial et national. C'est lui bien qui a accepté de nous accorder cet espace pour que l'on puisse tourner cette émission. Je vais recevoir aujourd'hui une délégation d'une grande fondation qui vient de naître à Kinshasa. Et cette fondation vient des États-Unis d'Amérique, là où se trouve son propriétaire ou l'initiateur du projet. Ils sont chez nous au Kasaï oriental. Pourquoi? C'est la première question que nous allons poser à la délégation et, ou au chef de la délégation pour qu'il réponde. S'ils sont là, qui les a appelés? Ils vont faire combien de temps pour nous fournir quoi exactement? C'est quel sentiment qui les a poussés à pouvoir venir ici? Donc, Kimalu Manena, en tout cas, vous allez nous permettre, on va parler tantôt en Tshiluba, tantôt également en français pour permettre à tout le monde de nous suivre correctement. Bonjour messieurs. Bonjour monsieur Jossi. Vous vous appelez comment? Je réponds au nom de Jean-Paul Kaboulou Boadioy, c'est ça mon nom. Kaboulou Boadioy. Oui, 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 c'est ça mon nom. À ne pas confondre avec Kaboulou Kadio. Non, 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 non. Lui c'est Kadio, moi c'est Boadioy. Ce n'est pas Kaboulou, moi, Kaboulou les journalistes, non, non. Moi c'est avec I à la fin, on m'appelle Kaboulou Boadioy. D'accord, ok. Alors bon ami, vous allez bien? Très bien. Vous appelez comment? Johnny Kanangila. Johnny Kanangila. Kanangila, oui. Au sein de la fondation, vous occupez quelle fonction? Je suis ingénieur des bâtiments. Ingénieur des bâtiments. Oui. Vous avez fini à l'IBTP? Oui. INBTP. C'est bon. D'accord. Mon frère? Oui. Moi, la José. Moi, la José. Vous occupez aussi quelle fonction? Ingénieur en bâtiment. Ingénieur en bâtiment. Très cher, vous aussi? Daniel Madimba. Ah, attention, il y a un Daniel Madimba qui est député national. C'est vous? Vous êtes son homonyme? C'est mon Ndoyi. Ah, ok. Ah, aux Ndoyi, il y a Daniel Madimba. Ah, d'accord. Alors, on commence avec Monsieur Jean-Paul. Vous êtes venu au Kasaï oriental, pourquoi? Jossi, nous sommes au Kasaï oriental aujourd'hui pour répondre au bref ouvert par le chef de l'État. Comme un commandant de bord dans une gare, il donne le coup d'envoi et le machiniste doit décoller et aller accoster à une direction bien déterminée. Le chef de l'État nous a appelés à faire rayonner, revêtir ce pays de nouvelles robes. C'est ainsi que nous, nous avons accepté de ne pas le faire à Kinshasa. Nous devons aussi donner notre quote-part de faire rayonner le Kasaï oriental. Faire vivre de nos actions au Kasaï oriental. Nos actions qui doivent aller dans le sens de soutenir les actions et la vision du chef de l'État, son Excellence Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo. Ok, c'est bien dit. Vous voulez soutenir le chef de l'État à travers les actions que vous voulez mener ici sur place au Kasaï oriental. Quel genre d'action? Nous sommes dans quatre principes bien déterminés. C'est-à-dire, on commence par la santé. C'est-à-dire, nous allons construire un hôpital dans le territoire de Katanda. De deux, nous sommes sur le plan éducatif. Nous allons nous occuper de l'éducation des élèves. On ne va pas construire une école où on va apprendre la pédagogie, n'importe quelle science, mais nous allons construire des écoles où on va apprendre aux enfants les métiers pour qu'ils puissent se prendre en charge. Tulasa tunu juamba tukari twasanyi ujuru ba munungu bwa kwasa tulasa. Tulasa tuka nunu réhabilitanye nunu construire nwezi bishi tulasa turuamba ntwa mshindu kala. Ok mwana tujosi mwabu tutusana kala seke kala abandonné. Kaka chiyi kabiji kenza muji muto. Tujitwangata tumvana ni mwene kuko tuntu munyangu makanda to tumusumba koko. Tetu tuenze mushindu wani bana babangu longa mukalasa. Balonge shi Ujuamba bwani pa ujufika usangana nyi kalasa kakena nyi batima mimpa to. Nenu junulo mwa kwa appuyer initiateur ou bien nulo mwa ku racheter action ya okavu mtu adja mwa bao. Biji bilondeshe kumuyiki. Tetu ko tuna bienvenue banyangi to. Tujitufika message osi ujina école wende. Mais école peut-être que message osi kena kabini makanda ani kalasa ku katungunuka njeza ja muji muto. Tutuko ebe message osi. Tutuyikila nenda. Ye muso ba tuenze partenariat tujitumvwangana. Tuenze document tumona par quel moyen tujimwa kumuaider. Mwabutu sana kakavu totalement abandonné. Tudi tuyikile bua ne katurevenir tetu tuenze mushindu wa dikalasa aku kahingana ne muoyi umukavu kamana kufa. Nuibaka bintu bionso. Tuibaka bintu bionso muabuji kalasa kikala ko bâtiment mais kakuyi bibasa to. Papa, bumutu bananga bana ba mukasayi, tudi tusumba bibasa tuteka muabawu bidi bipangika bya mudimu bumuji mikanda ya kulongesha nayi bana ba matériel didactique, tutusumba kuteka muaba bwani bana kabashaji mu chômage to, parce que katuene ni kwetu kukwabu to, kwetu ku Kasai Oriental. Ah oui, idée mwimpe bikola, idée udi ukengela anu kusoutenir. Personnellement, ndi ngumva bua ni initiative mwimpa hadi muntu utuma bana créer activité musombela kumputu, créer activité munemu bua tumona malu a impact visible, tutusanka bikola. Donc déjà pakadi bantu balobo ko kujokipa ni secteur wa éducation mu ville wa Mbujimayi, nujana mu ville wa Mbujimayi nunu pambelo. Mu ville wa Mbujimayi, normalement kumikanda yetu tuvasa bua kuyaka bangile mu territoire wa Katanda, parce que Emmanuel Kabenge, le fondateur wa fondation eu, mwana wa mu territoire wa Katanda. Mbimpa bishimikiji bya kumpala bya fondation tukabibangila mu territoire wa Katanda, mais kudi bwalu bwimpa kabidi budi bumweneka tumwa kubwenza kabidi mu Mbujimayi, tudi twele menji bua kwasa tshisalu tshinene bikola. Twanji tubanisha bua ni école wambi bua ni général, en principe nous nous bangila mu Katanda parce que fondateur wa fondation, fondation, mwana wa mu territoire wa Katanda. Donc nous banganye école ya Katanda. Tutubangile ni école ya Katanda. Mwabo kutu tusana. Nuka ba ciblé école anyi nu yebo kubanga di ciblé? Tuji tufika sur place, kudi bantu badi bajanjile ku Katanda, badi basomba ku Katanda, tukaba bapesha mudimu wa badi munkatshi mua diwenza tubasomba apa. Ni ndomba kabidi bwani bumu tudi tubanga neba bwalu ebu ni wewe kabidi ukata makasa ku Katanda, tuye neba bwa byonse bindi ngenda ngenza ku Katanda ukalumanyisha bana bonse mukasai badi matengo onse abula banayi. Tudi tukabangile ku Katanda mwabu tutsangana école mene kayikuto. Tudi tumona ni mfumo wa musoko na administrateur wa territoire batuleje bulaba tusumba twashila bana bamwene Kasai kalasa. Twasikijile au secteur wa kumpala wambi ni secteur wa éducation. Éducation. Ni secteur mwibidi, ni secteur kali? Secteur mwibidi mwa santé, muntu nashumakene mwa kufila to josi tini lelu kabitu bienzeka to hapula ba matunga makwabu bachiji balelele kwetu kumisoku ya kwetu kututete bafumu balelele hama beja mata bala kujiba mama baji bapeta tétanos, baji ne risque ya kufa bana baji balele kabiji bafwa. Mbituta Emmanuel Kabengele kumoyo wame to bwa mpinjewu mbimpa bwalu abu bujika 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 mbimpa tufika mukatanda twasa maternité mwabu tujitusana makwabu mikala koko kachi enze mujimu bimpa to tuji tubambulishe bwani amone mwakupeta moyo bwani muntu yeye usamba josi kimbimpa to muntu ajuka lubili bwa malaria abwele ku mashini nyanyari ku Mbujimayi. Kwambela bantu bwani Katanda ni Mbujimayi, c'est une distance d'à peu près 50 en plus de kilomètres. Non, 58 km, C'est ce que j'ai dit, environ de 60 km. Ah, Ça ne c'était comme s'explique 60 pas, ça ne s'explique pas que quelqu'un qui souffre de la malaria puisse quitter Katanda, prendre le véhicule pour arriver à Mbujimayi, mais s'il mourra en route. Soyez-en sérieux. Quelqu'un qui aime sa province doit faire quelque chose pour faire rayonner, pour changer quand même ça. C'est ainsi que nous nous sommes décidés. On va construire des polycliniques à Katanda, des maternités à Katanda. Là où on va trouver qu'il n'y en a pas aussi, que ce soit à Tshilenge, comme Miabi, comme Kabeka aussi, on va le faire. Parce que Kabengele n'est pas clanique. Il n'aime pas seulement ses frères de Katanda. J'allais vous poser cette question. Pourquoi choisir seulement sa propre ou son propre territoire et laisser J'ai bien Kasaï dit. Oriental à 5 territoires? J'ai bien Comment dit. Emma ne peut choisir que là où il est venu? J'ai bien dit, Jossi, Jossi, Jossi. Non, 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 non. Même dans l'histoire du monde, si tu regardes les 12 apôtres de Jésus, ils sont tous de Nazareth. Il n'y a personne de l'Italie, s'il vous plaît. N'est-ce pas? Et Emma devait commencer par Chez le lui. territoire de Katanda. Oh, c'est toujours Par après, c'est exact. on va ajouter Tshilenge. Moi, je suis de Tshilenge. Je ne suis pas de Katanda, je suis le coordonnateur de la fondation. Je suis de Tshilenge. Je ne vais pas accepter que tout parte à Katanda. Merci. N'est-ce pas? C'est quand même un pas. Et après ce secteur-là, le deuxième axe, c'est lequel? J'ai parlé de la santé. Santé, Maintenant, si on atteint le troisième axe, c'est-à-dire nous allons faire les champs à qualité industrielle. Katwene tuya kabidi bajima majimi ningasu benda bakweseka miongo to. Non, non, ce n'est pas bien. Il faut être poli et respecter quand même ses parents. Nous avons des tracteurs ici qui se trouvent au gouvernorat de la province. Hier, nous avons été reçus par le gouverneur intérimaire. Nous avons parlé en long et en large. Et j'étais très content. Un homme passif, ouvert. Il m'a donné son aval. Descendez sur terrain, n'allez pas vous occuper des affaires politiques, même des conflits de pouvoir coutumier. Si seulement si que vous êtes venu pour le développement, je vais vous soutenir. Pas moi seul, mais le gouvernorat. Il y a des tracteurs ici. Nous allons poursuivre, donc, suivre les procédures normales qu'il faut pour amener ces tracteurs à Katanga. En fait, njuma bwani mbila itu tutwalela matuku onso diakula itu tutwakula matuku onso tudi adresse kudi diaspora idi diende dihatula résultat. Même personnellement, tshiena mukola ni Emmanuel Kabengela qui avuyi mu Mbujimayi ani padi mu Mputu ani mu Tshinsansa, on se connaissait pas. Mais on s'est connu avec Emmanuel Kabengela à travers le média, à travers Dibwe dia Kasaï. On s'est connu avec Emmanuel Kabengela. Il est parmi les premières personnes qui nous ont fait confiance ici. Mokuba Sumbila Mpangu, côté wa PMKO. Mwana mo tutwendu kavumula munemu, chetu baye nende sur place mu mwana yo yimpangu ai. Musanka bikola parce que janu kunjila mpangu mimpi. Équipe nouveau baba di présenter ba ingénieur ni biko hapo. Nsonga aluma kadi bijimu ki bijibileje ni nsonga aluma. Kadi mutu ki nsonga aluma to. Chini meni ngamu chashana. Mbantu bokola. Mumito wa mwamu badini ma licence a malo a architecture ni biko hapo. Tudi twezi descendre sur les lieux. Bakumona mo kwanta déjà plan wa mwaba bakumona mo kuiba kanzubu kulenga je filo Mbujimayi. Ki souci utujinenda nye yao. Kuto bana betu kumoyi bwani lwai kwetu. Mbujimayi ni mbamshilanganya. Wende ufwa bende batuseka batupende ni bantu aba badi nunku badi nunku. We uji attaquer kudi bantu badi bakupenda, bien au contraire. Je l'ai dit dans mon émission antérieure, bon, il faut pas s'attaquer à ceux qui nous injurient, mais bien au contraire, ces injures-là doivent être les leitmotifs. Ces conseils-là doivent nous pousser à venir investir chez nous. Musombela mu États-Unis, kadi mutayela kwetu kakuyitulasi. Kwetu bantu balelela hanungu ni nungu. Kwetu ebinye uruwatume dele wakufonde chisumbu mbavo ci se recevoir kudi gouverneur chiyaya tuji tuchi accompagner bilenga lenga la etoni kundekelu bwa kumona mushindu wa kwanza byonsu bidi bubamba bya bimuchenze, nous allons les accompagner hikale yeye umwe duenza mais wehe basulumu kwanza papa wanu rundonda mwabe mama wanu rundonda ye banfrangu dutekele wanu mugana mvu muntu kwamle ninji waku Chilenyi. Waku Chilenyi. Kai mumanya ku Chilenyi to. To muntu waku Chilenyi kadi mwikale ni meuble ya macratiel mwikale ni majimi mane nane nale muteke kubochwana. Kubochwana. Bakwabo bafanza la. Bato twende mukashi basama banyeme bidu. Bantu ni bantu batwanu ni masha kwa bwaja basaluka. Jitu kuja juka na babochwana ni papa. Wasombi tubikola ale juka le twende ntakwenu. Uruambula ndeke kuambula Bijibishana. Ngini mwane tumukwa mumbikila udi mu Emira Arab. Udi Félix Muyemwe munuku. C'est un Congolais kassaïen d'ici. Udi ni ndeka 14. Mwenza compagnie wende yenkaenda mu Dubai. Chena ntele jina jenda. Compagnie udi ni ndeka 14. Ibanda muli fweki ibandi fweka. Kadi hina hu mu Congo. Katwene nyindeka to. Tshisekedi mwabeu mwamba bwa ndeka fweka mushinga. Wodu mwana ndeka mikwa mihweka shimishinga. Ijanga mwenye lutatu. Me we mombula ndeka mwenze compagnie amuteka munene. Kona mbulishe mwanene to. Josi. Non seulement miwega we amene miwega mushinga. Meme nyingwa biluto lutu jibapeta tubafika mwabe mujali miyo. Kwene mwakuita bato. Billet bitu basumba ku $128. Mukwa muntu kuluseka lwetu amusumba ku 125. Mukwa kuluseka ama musumba ku 127. Mbiweka. Me mwana chi lutatu lujilulo panyimu. Ku kilo papa waji wamuna mushinga bafushe kilo kwene uita bato. Yajo kalikile konsa kato hingana nukunka mibijimbi hamutu. Déplorable. Déplorable. Merci beaucoup. Toi, axe wa kumpala, axe mwibi di santé, mwisa twambi ni nchini. Mwisa twambi tuincha kwenza majimi. Majimi, Tracteur voilà. jimwabe. Ah, bokujikija nzala. Humu jimbula mataji wa province. Mwitaba tujituke bakaribira. Ujimova papa. Tujituke bachonchi kele mwa kwenze bwani tuhweka nukumetu. Bwa bantu kabaluka mumbu jima bwa kulu kusumba bukule bufungu zambi to. Exact. Bajini chakuja nshima kwetu. Exact. Tujitu engage bana bamuka sai bumvu. Tujincha ku engage bantu bamai mujimu agronomie. Bwa bikale benze mujimu kumajimi yako. Bwani majimi akayechesha kito. Bana bamuka sai bajibalonga mujimu bajatandre fondation ujinabu bwalo. Tujini cha ku muna nguluba kumuna nzolu ma guveza jimunjila. Adi enda alua. Peut-être que dans un mois après, mundi nsoma ncontrôler midimu ya kubanga kwasa ningwame Josi lwatu yekuchinsansa bwatu yene betini kuba Kongo haji bintu bituluko wenze mission wabinaka sabi kala bamona tuji tulon kuveza umwe helu ja mesure wa kutoisha mawi 5000 dans une semaine. Ah bon? 5000 dans une semaine, qualité kaji kuina kumulunga nyito. Muwambi bwani bintu bya nankwawu udi mubimona bikukemeshe kumputu ushala musomba usankijilana nabyana kumputu mona kabengele mubimona kumputu kadi wambi byanji byehenyi. Biya kwetu. Kilungenyi kimuntu nyeya kimuluba wakabamba nyeyawo muluba muntu luyofika hamwe aba nunkutayela wambi nono bantu aba bali bumuji bwamu pinje mbaleje buluba bwanyi uyiba lungenyi wambule nyindambu mwaba wanje utuma kwabo kimuluba wakabamba nyeyawo. Ça sera une surprise ici à Mbujimayi. Tu sais, à Kinshasa, il y a les gens qui habitent Tshangu, qui quittaient Tshangu à 4 heures du matin pour aller au grand marché. À 4 heures du matin, parfois à pied. Mais Laurent Désiré Kabila a construit le marché de Bitabe, de la liberté. Aujourd'hui, les gens de Tshangu ne montent pas encore en ville. Nous allons faire la même chose. La parcelle de PMKO, non, les gens de PMK n'iront pas au marché Simis même à Bokwaja. Non, on va construire un marché là-bas. Croyez-moi. Amen. On croit. Ah. Quand quelqu'un. Nous allons faire d'innovation. Bwalu nkwetu katweni kwetu kukwabo tojosi hatujika tuitwenze to banjelu ka bakutuluka mujulu bwakula kutwenzele to bumu jikabengele mukangu moyo tetu bajinabo tubasa bwani kashinga nyika bijani mato tujitwenze bumu va bantu bakwati maboko amosa bayele mulu bwani ajulu manzami mobo kwenda kacho kuto bwalu ye muchoka mayinga nashe baji batuganye kimutu munga chimwajenza non, papa ndelu kimana bakabijito. Très bien. Ah oui, ah bon, Mbujimayi, c'est ça, non? Qui est cinquième projet, quatrième projet. Quatrième projet. Bakuibaka Chisalu, Muchimenga cha Mbujimayi. Ok, cinquième projet. Tujini cha kwa encadrer des jeunes talents. Un instant. D'ailleurs, par rapport à la construction à Chisalu, je suis sûr que Bibaka. Basol babaji mwana babijabu. Nitufila mujimu ha. Ingénieur. Mujimu balo babiji. Bobo kimbashikisha mujimu to baji bezone ba maçon, ba yedi maçon. Bana bamukasa bepapita. Babeta mujimu ingénieur anjingambira tubansha munebo. Nyukumbana wakuibaka Chisalu cha kupemka huko. Chisalu meme ndi ingénieur mu bâtiment njuko ku mujimu wanyi ngwibaka adi maquette ahatuka njini chakwenzela bana ba mumbujimayi Chisalu bwani nimwibaka myaba ya boni bikengela tu wewe ndo hani ngibaka kukwetu nshi hani kashe kani ingénieur mwele kuvu mwibaka mwabe. Ingénieur mwele. Ah, j'ai sanka bikola. Kwetu kudi bintu byarike mabe baluba mbalo twa bunyi baluba rini meji. Baluba barini meji me badi distrait ba buni badi distrait. Ntungamba chintu atijile ya buni. Bon, c'est un jeune homme. Même moi, je dis, moi, il n'a pas 35 ans, ou même voire peut-être même 30 ans, probablement non. Kaduni ni menji, we mwana wanungu we muhatuka mu France, ibaru mchuno ambaye mwana ingénieur. Ibaka bintu bine nane nale. Kadi wamwe tute tufu négligé. Mumbu yemu. Umenye chaque année kuji licencier bunyi munyi. Mu Kinshasa muji licencier abalubo bunyi munyi. Kadi bantu bonso ambasomba, kabene ni muntu mo kuba encadrer tu. Bwani badi mo ku exécuter bifu balonga bikubiteka mu chenze jitu. Kabengela nyingwela twasikijila tatwani. Uri mulundo wani nyingwela twasikijila. Bwa initiative yo. Kadi construction ya ba ingénieur mwele. Kabisha jijanu ku chisalo achitu. Moi, je préfère que bibaka roga biji. Bibaka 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 Mbujimayi mwine problème wa Mbujimayi wetu ashintuluka. Ashintuluka. Tata. Udiye ingénieur zamba. Udiye udakole chilubanyi mangala. Chilubanyi mangala, je préfère parler même à lingala. Voilà. Lobata na lingala. Oh, construire bien. Oui, natongaka, natonga déjà bandako ya Ozotongi wapi? Eta ema na Kinshasa deux niveaux déjà. Combien bandako boni? Combien de ndako? Po na ye natongeli déjà lokola Ema. Oui, po na ye natongeli déjà deux ndako. Moko mibale eza ya CC na deux niveaux moko. Nivo washinga ni chene musu wa makolo lingala parce que bana betu babu mbananga ni tuikala twakula nanga na muchu. Mwane u diaspora waka iwa kumputu to mulele mu Kinshasa mukole mu Kinshasa. Ya kula chiluba. Chindi mwakukwambile nchani. Lelo Mungu wangu iduela bimpa bantu bamona. Ni ba mo bakubo ni bakwata bana bani bashala mwabeo. Hein? Très bien. Parce que bianza bishilangana. Bidi ntuilu, bidi mpelelu, kadi kabitu ndambilu mumue to. Ni umone mudi mudi bana aba benza muaba eu. Très bien. Tatu akula wewe uje ba ingénieur Simon. Un conseiller technique wa fanya. Conseiller technique, plan kai ukadi wewe muteka en place bua kumona mua ku réaliser projet yonso ini bala nayi mu Kasai Oriental. Et surtout, premier conseil umvu muhesha président wanyi, ndwendo lutuli twenza bua kukafika kwetu kukatanda kwa nshimba mema ki mumuheshi wa lungenyi lwanyi budimi badi babubangile kumbelu kwena mua kuibaka étage mu Kinshasa, kuibaka étage mu ma province makuabu, kadi kwenu kukatanda balongi balonga basomba ha mimbunda ya mabele. Kimema kumwambile ne mfumu mudi Nzambi mukusamba ukadi umona ku bintu ashile koku bana bakwetu tulasa jimishile koku bantu bakwetu madimi badye koku nshima bukuta bashile koku hôpital babondoho koku bikale ni santé mimpe bualu bukuabu wasa koku résidence weba wewe mukatanda bwanyi dituku dikuabu ufumana kweba kwa Etats-Unis kumputu uhulumuka uhita Mbujimayi anu kukatanda ulala ni bana benu babena nshimba bucha mudinda umonangana nabu uja koku kaleji kela nsebele uja koku bilonga biela nsebele. Mema conseiller Daniel Madimba Yakalo kivu muhesha conseil yawo bwanyi aheta lungenyi lwa kwaluja menji kwetu bikadi wenzeli. Apo tudi ni disanka, ndi ni disanka dia bungi bikole menemene bualu bua uri muakula bilenga be uri muenza mudimu muimpe ki mushindu udi muntu nanku awu usomba kuni muanenu mukuabu parce que kudi muakala muntu wa ni byuma kadi kayi menji a kuenza ni tshintu atshi to. Kadi wewe udi musomba kumpala kwa président Félix, uri muakala musomba ni ministre kampanda, uri muakala musomba ni PDG kampanda, wewe muluba musufule kudi chini tatu badi bamba kwetu eku ni katenda waja wenze bishi watalama, katenda waja watalama, katenda waja watalama mbwena kompanyi. Baibamba mene wasankile mwene bwalu kwa benda mwajongole. Mwene urusomba kukwine guri musombako wangata kari wangata kadi utamba kwasi kwetu. Imagine bwana muje ma mulwemu mukuwabu bantu balona nkwau 50 anyanyana mu 10 aba bakwata katanda, aba bakwata lupatapata, aba bakwata chilenyi, aba bakwata myabi, aba bakwata kuneko Kasai kakeno gashintuluka badi batupenda kabene mukuma ukanga mukana bana betu baluba kangula imesu juka ikulu lekela ikulala, lekela ikulala baluba nudi ni franga mipita hatu tufika ku Goma badi bandeja nzubu ya baluba kwenu itabato. Wewe. Nzubu idi baluba ba mukasaye bis Goma mena nku west kajanu ku Kolwezi kulu alabeko we mumona nzubu hotel ya baluba kwenu itabato. Kuyi mutanchi mulato josi meme ndi muya kajikiji université ku Kisangani mukajini bana bantu bonse tuvaita nabo diplôme mumbu jimayemo mbajikiji université kumpala kwani mejifika janja mukisangani ngaji jimwaji josi njimuye tini ku Mambasa ngenda sana mawileri bena umbanganyi baluba ba produire au moins 1500 fûts par mois ya mafuta bahana kwisangani bakahana kugoma ngakongo mukwabo nka kalonji kwenu mpenyi nonji wakuchilenge meme memba wakuchilenge est-ce que kwini mwakwenza kwa kubinte bite nabi kwetu balekele kuelenga chimu munyang'anyi ujue ngambe wo mtu kwangu angalia buloji napita bo ukawa wao wakula Biswahili. Buloji ile injila buloji ile uko unasema ni mukiswahili ou bien ni muchilopo? Mukiswahili. Sasa kama uko unasema buloji buku mukiswahili ni kusema sema kule kuko baloji bia bana. Ah, c'est ça la question que nous devons nous poser. Parce que le mot sorcellerie, c'est un en français, c'est-à-dire la sorcellerie existe en Italie, ça existe en France, même aux États-Unis. Mais ici, parce qu'il y a boulogie, ah non, là c'est trop dangereux. Mais c'est le même pouvoir satanique, ça existe partout. Vous pouvez fuir Mbujimayi vers l'Europe. Quand vous arrivez en Europe, vous avez fui pour. Il n'y a pas de cimetière. Ah, vraiment. Quand vous allez en Europe, il n'y a pas de cimetière. Est-ce qu'il n'y a pas les gens qui sont morts là-bas? On enterre les gens chaque jour ici, même aux États-Unis. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Soyons. Baluba, kangula imeso. Kangula imeso. Tuenza mudimu. Bon, mukulompa jija ndekelo mpinje miso wani wambila bantu bena Kasai bwa projet akuli Muhammad nseka ya bunyi. Pashisha bakwabu kabidi bajibashala. Tshidibu mua kuenza ntshinganyi? Kinshasa mfranga babenga bua kualukila muaba eu. Ah, badi ku Kinshasa abu. Bayitekela bantu bakuabu bayidia, bana babu balala ne nzala mu Mbuji-Mayi. Tudi batuluka ku aeroport. Tuana tuteketa tua bidimu 5 tudi tula tutuambila nyi nanyi tutu wanyi nansha 100 francs tudia bua nansha tshiomba. Biatuenje muadi wa bungi bikole. Kubakalenga. 100 francs tudia bua nansha tshiomba biatuenje muadi wa bungi bikole. Wewe wakulachi chaque vendredi bakaji bakamba ba partir wa 75 ans, 80 ans, 90 ans. Chaque vendredi badi baya ku ma bureau a batoka. Batareka. Ba bureau a batoka ba jama bua bikala bayisha 500 francs. Badi bajuka mu 5 heures du matin. Pinde yo badi mua kufika muaba nansha ma 3000. 500 francs idi kufatuka mu 14 heures. Basomba hamunye bu mutu bababa benze bisangilu byabo. Bantu bonso abo bantu badi bakengela bwani nenu badi kumputu. Vous pouvez créer quand même un mécanisme d'encadrement parce que l'État n'est pas État pour tout faire. Non. Je cause quand même avec les gens qui sont en Europe et aux États-Unis. Ils me disent quand même certaines réalisations, bwani. Ils disent, Fumina, moi, idée, il n'y a pas particulier. Ma hospice, ma homme, benza pour aider, soulager aussi l'État, encourager. Ndi munanga Tshisekedi, ndi munanga Tshisekedi. Kachuju mwenzi kubwa Tshisekedi. Nchingani. Chinyi. Almu réseaux sociaux kufunda nyino fachi beton. Badi bawotela fachi. Twasai bantu mabwa. Badi bawotela fachi. Twashenzu bwa kampani. Eh twazero. Kaji kuba fachi kwina, qu'est-ce que tu as fait? Bimpa tuikala sérieux. Chitu mwa kwenza twenza. Chiji chibi tuchilekele. Bwa chinyi. Josi Yezu mwana wa Nzambi. Tumubikile mwana wa Nzambi. Jiba ja muleji bukimu bangu jimwa tatu ende chana. Tumba mukwa tano kuchaza kujima mwende tan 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 kubafumba musoko. Mba mwenzele bikene kumwana byonso bishimikiji bya meyi bya mu musoko wabu bashikishi. Ni hafu yika biji baji bame ba mujiki bilonde chile chikijilo cha bene yote. Ni tetu kabitu bikajilo bya kwetu. Kwa mati mwa kulegele we. Nyimbikile bana betu bose jikumputu. Matengwa na yonso amputu. Njimfila numero yanyu mwabeo. Bajini bana babu babambila bambikile. Tusomba yi. Twakula yi. Tumvwanga nayi. Batoka bengela hanyimu. Tumona mwa kwa avancer. Parce que mikande yo tini fumo ajitunga mungele signature. Iji muchibuteo. Ngaleji gouverneur malabu. Ninu amba chinyi. C'est une occasion hachiji imubukalenga singwetu. Profitez tuweze Tu profiter. Tujincha kwenze byonso. Ye mubenga mbwa lubukwabo. Esino nande nye yewu. Mukande mutwa byala kujiba ministre bonso wa enseignement wa santé wa sport byonso binyintelebe makashemowa Ndimu mwana. accusé de réception Ndimu mwana bonso fondation. kakweni bwali bwate tukufira kabiji to nitujingile kabiji chinyi hawikale kuvuni muntu wakwenze demarche wakwete mikanda abwine tubaita ito lwako numero ya nyinyo yeyi 09 75 19 61 83 anya Airtel ijikabini WhatsApp njini numero mikwa mibiji 089 262 35 84 lwa ibonso tutohanyima Emmanuel Kabengele tushintulula kwetu kakwene wava kutwenzele to bimpa tetu ngai tujenzele merci. Twasakijila papa Jean-Paul Cordo bana betu nibumva bwani mwakula moyo wa munda anu muluba mwikala bwani au penda muluba udi musu kuikala umvwa anu mianu ni mito ya hanyuma machine. Wewe udi musu kuye kweli baba kakuja. Wewe udi musu kuye kuntwako kujinze mbwani kudima bien sûr kakwena nzembo imana ikalo kakwena nzembo mbwa chini kakwena koku ba particulier ba di ba sama tribune hein Moïse Katumbi ujue un franc. Kujana jama transfert ba joueur. Je vous informe. Tuji twase école de foot mu Mbujimayi. Uji mungu mfanya. Kimya nuto. Bana baji bana ndundu kuchilenge. Baji bana ndundu katanda. Baji bana ndundu kumyabi nukabeka mwanga. Tutwenza ma equipe. Wimutele chani. Twatula bana mwabewe. Tuba tumabu kumputu. Baji bayi kumputu bana bakongo bayi kumputu babangala. Mbwa chini. Betu kabini mwakuyeto. Kabenu tukumputu. Shayilano hakabongoyi. Bana baji ba. Handaye. Bana baji ba hatukana mwabewe. Kabenge lujuba tumamba tungose bakenza professionalism. Ujimumva papa. Tuikale matala wose respecte. Njisanka bikola boisson alumeu. Même ndi mumanya na nende mujibo da kasai mushane wewe. Bakuleja sérieux wa chaîne utu nende. Le sérieux que nous avons fait. On ne s'était pas vu, on ne se connaissait pas, on s'est connu à travers cet écran. Aujourd'hui, la délégation est là. Nous, je vais l'accompagner jusqu'à Katanda. Je serai moi-même là jusqu'à Katanda. Pendant leur séjour ici, ils seront sous mon encadrement. Je serai avec eux pour couvrir et diffuser leurs nouvelles. Et vous allez voir. Badi balwa ba shino me bwani kimba sheko simba shimina malalo kadi balo bwani tukasumi tumwa tukalala mu mwina mashika ni mu ijima kadi bwani kwetu un jour kutante kulena nashiba kwamba ni nkwetu kudyanu misa kudi kushala mkwetu muntu ni muntu yonso jamu ni kwapo baluba tabalayi muluba tabala kulaji to tulu tweba twakumbanyi pinjewu juka enza mudimu tukontakte ayi tuyikila tumona mushindo kuibaka kwetu bali bake bampaya mkawo idikoko kabengela ujulu kwa chisalufine papa mkawo nya bajanjira kwamba mfumu musumbilo lolo pangwa lumenyi muntu nyenze mwenze mbakwabo kadi musumbo avec un projet pour construire un marché. Il m'avait parlé d'un super marché là-bas udi uwele mwabao mukwabo penda atucontacter à sa hôtel, mukwabo atucontacter à sa école, mukwabo contacter à ses études. Alors voilà, c'est comme ça que la ville peut se transformer. En tout cas tuli bakule bya bunyi twasigijilai nitumunana musango lwala kumpala mushale bimpa.